Jotono lamsugo, Sikra Live 3 channel o chwng joto saimano Bubagra Delhi o thangjak Central Minister bai kok sanani eba meeting khaina bagwi. O kokno twi laijak sal jora MLA Sir Ranjit Debbarma camera bwskang nukjagwi sapaikha, chini chajakma mote seat tei demand gosikai BJP party bai thansa wngwi ADC o vote bachai mano, jodi chwng kha phurya chajakya hwnkhe BJP party bai alliance thansa wngglak kha, abo haikhe sapaikha. MLA Ranjit Debbarmani atwi kokno khwnai kwbangma Tiprasa luku tabuk kha koilaijak. Tipra Motha Party bai BJP Party alliance thansa wngkhe kebono vote riya, nogo aram kheno thwi tongnai eba khe alka party CPIM party no phano vote rwi kwplai khainai hwnwi salai tongmani nukjakha. But tabuk kokle amo se kubui de Tipra Motha Party bai BJP Party alliance thansa wngnai eba khe wngglak. Tei Delhi o je meeting khai tongmani Bubagra chini Tiprasa bagwi bomtwi demand o twi Central Minister bai meeting khailai tong. Amo se kaham khe bisingni kok sai manlainai tangwi hinkhe social media o kwbangma lukuno ADC vote no boycott khainani Bubagrano chalak ang vote se riya hwnwi salai tongmani nukha. Abo khe chwng satai kwlaio Bubagra Delhi o thangwi Central Minister bai tamo kok sawi demand khailai tong, amono norok puilani simi kaham khe khwnawi saimandi. Joto khwnabaima yagulo ADC vote no boycott da khainai Bubagrano da hamya chaya sanai norokni ichha. Eba khe Bubagrani naharmung bini o uansukmung jeta demand rokno nwng khwnawi chajak hwnkhe ba o video no share khai ridi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi khwnawi saimana wngthung. Bubagra Delhi o thangwi Central Minister bai je meeting khai tabuk demand khai tongmani rok wngkha. Number 1, Greater Tipraland. O demand jotoni slai ek number point o tongo chini Tiprasa bagwi kwtal state swnamnani bagwi. Number 2, constitutional safeguards. Amo hinkhai chini Tiprasani tongthai jaga protect khainani plus culture or identity eba khe Tiprasani sinimungno kwtal khe kwrak khlaino protect swnamna bagwi o constitutional safeguard. Number 3 wngkha TTAADC no tabukni slai teibo power rwna nangnai. Je tabuk TTAADC o power tongmani amoni se teibo kwbangni se kwbang power riwi tubunani. Number 4, TTAADC no direct fund rang horna nangnai. State government ni bwkhakni tei rang ta rohordi. Norok o jaga baksa luku bujimano tei baksa luku bujiya tongna. Direct kok wngkha central ni bwkhakni je rang rohorkha hinkhe direct chini TTAADC o rang rohordi hinmani kok. Amo hinkhe chini Tiprasa rokni manthai chwng direct no rang mana nango. Jate state government ni yaktwi chwng sanna nangya hinmani kok ta. Tamoni bagwi hinba chwng nugwi tongo ADC o rang sok paiyamani eba khe ADC o rang rohorjakya wngwino every month o, every year no ADC ni bwkhaktwi chini state government o notice rimani rang sok paiyakho, rang manyakho hwnwi. Hinkhe ayang state government ni bwkhaktwi bo rang sok painai belaino lero ADC o. Omono uansugwino Bubagra tabuk demand khai tongo. State government o rang rohorya karwi direct chini ADC ni fund je rang sok paimani chini direct ADC o rohordi hwnwi Bubagra demand khai tongo. Okay, phaidi next. Next number 5 wngkha development issue. Amo hwnkhe chini Tiprasa area no develop khai kuchugo tisanani bomtwi develop hinmale ek number tongo road. Amo hwnkhe Tiprasa area ni lama bomtwi chwng joto sio, a bagwi lama rokno kaham khe swnamnani. Next, education. Amo hwnkhe chini Tiprasa area o amswk school kaham rok kwrwi, a bagwi swrwngtani bo Tiprasa rokno kuchugo tisana bagwino education ekdom important. O education o focus rwkha Bubagra. Next, health facility. Amo hinkhe chini Tiprasa rokni kami amchai rogo thikno hospital tongo do. Haiphano amswk facility kwrwi, rugi kotor eba doctor kaham bai naichanai hinkhe no a guli se khasigwi thanglaina nango. Mane sak hamya barima jora kheno joto samung se a guli mang se wngo. Hinkhe chini borok bwswle rang puisa tongwi a guli khasigwi thangmanai bai je samung sa hamya chaya wngkheno o kokno uansugwino health facility ni demand bo khaijakha Bubagrani bwkhaktwi. I kaibai eba pasa demand no naharwino Bubagra tabuk Delhi o Central Minister bai meeting khaiwi tongo. Jodi Central Minister o demand rokno accept khlai gosikai, takle ADC election o Tipra Motha Party bai BJP Party alliance thansa khe vote bachawi mano. Jodi Central Minister i pasta eba kaiba demand no accept khaiya hinkhe Tipra Motha Party saichungno ADC o vote bachanai. Tei Bubagra direct Central Minister o saino tongo, chini demand khaima rokno accept khlai gosikai kagojo swi agreement ni bisingtwi rwna nangnai. Agreement kwrwi sara chwngbo alliance eba khe thansa tei kunu dino wngwi manglak. Amo hai kok rokno twino Bubagra tabuk Delhi o Central Minister bai kok chabwi kok salai tongo. So chini dra baitol tei mwnai norok hwnkhe amswk jora chini kokno bujino mankha na Bubagra Delhi o thangwi Central Minister bai tamo kok sawi bomtwi kok rokno demand khai tongkha eba Tiprasani bomono develop khaina bagwi demand khailai tongkha norok bujino mankha na. Amono teibo simple kok bai sana thangkha hinkhe Bubagrani o demand wngkha Tipraland eba khe Tiprasarokni joto land jagano mana nangnai mungsa problem wngya tei plus Tiprasarokni je right odhikar manthai tongmani amo joto mana nangnai kebo ba kebengmung kwrwini bisingtwino. And Council power, abo hinkhe chini TTAADC no kwbang power rwui direct fund horna nangnai, jate TTAADC ni bwkhaktwibo development khaiwi lukurokno chakiri rwui mana twi. O demand rokno twino bubagra tabuk Delhi o kotor meeting khailai tongo central minister bai. Chini amswk kokno khwnai tabuk norok bwkha bisingo uansugwi tongmano, bubagrani demand no khwnaui to saimankha, haiphano central minister le tabuk tamo hin bubagrani o demand no accept da khaino eba khe demand accept khaiglak. Norokni bwkhao kwbangma swngmung kasaino tongna. A bagwi kaham khe khwnadi, central minister ni bwkhaktwi green signal manjakno, mane wngkha bubagrani joto demand no accept khaijakno central minister rok. Tei 2024 ni bisio je Tiprasa Accord ni bisingtwi Tripartite Agreement wngmani, amono chalu khaina bagwibo tabuk kok salai tongo central minister bai je chini bubagra. Haiphano bubagra bisas thangya wngwino direct saui tongo, amswk sal jora naisingwi tongkha, tabukbo mungsa implement khaijakya khu. A bagwi chini demand no rina khe bo ridi, jodi Tiprasa ni bagwi mungsa khaimanya hinkhe alliance eba thansa tongmani swbai painai. Norok chwngno final khe swiwi solution rina nangnai, hinkhe se chwng alliance eba khe thansa o tongnai. Bubagrani bwkhaktwi joto kok clear kheno sajak central minister no. O kokrokno khwnai central minister bo sao, chwng nokni kaham tei hamya jagao logi tongo, nokni samungno chanai. Mane kha central minister direct no sai tongo, chwng nokni logino tongo, nokni samung chanai. Tei bubagra Delhi o thangwi tabukswk jora central minister bai je meeting khai tongmani, central minister ni bwkhaktwi joto green signal hwnwi no chwng uansugwi naimano. Main ekdom bisingni kok wngkha iko amono chwng je norok samani. Haiphano tabuk o kokrok buphuru final agreement khaino, buphuru bubagra final kok phaiwi sapaino, amo chwng tei kisa jora naisingeno bubagrani khuktwi srai srai sawi manai. Tei bubagra chini Tiprasani bagwi abotwi demand khaimarok nugwi chwngle belaino hamjago, chajago, mungsa wrong chaya to nukjakya. Haiphano kaisa kok simi sanai, lai thangjak bisio ekbar chalak dukha khaijakma kahai, tabuk tei kunu dino chalak ta khaijak tung. And chwng uansukma kaino bubagrani bwkhao bo teibo kwbangma uansukjak, bo je khaimani bo chini Tiprasani kahamni bagwino khwlai tongmani nukjago. Aboni chini video naitonai joto tara baitol tei mwnaisong jora kisa naisingdi, thansa tongdi, salsa chini Tiprasa eba chwng Tiprasano kwplai wngnai. Chini amswk jora kokno khwnai bubagrani naharmung demand rokno nwngbo kaham hamya bujui makhna tei norok chata chajak. Jodi chajak kha ba video no share khaidi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi khwnai saimanang thung. Chwng norokni bagwi kwtal update full explain teibo datino tubui tongo. Bujiya hinkhe norok chwngno comment khaibo swngwi mano, chwng tongo norokno kaham hamya sawi buji rwnai. Haiphano paithago chwngle amono sana muchungo, bubagra kahai, leader kaham, bubagra kahai borok chini Tiprasa bosongo tongkha hinkhe, teibo kwbangma tongkha hinkhe, chwng Tiprasarok amswk tolao kwlwgwi tongna nanglak khamu. O kokno chwng teisa repeat khaini to. Bubagra sachung se bo chini Tiprasa bagwi tamo khwlai tong. Jodi no bo kahai no teibo kwbangma chini Tiprasa leader tongkha hinkhe, chwng Tiprasarok kunu dino tolao kwlwgwi tola kwlai tongna nanglak khamu. Chini Tiprasani baksa je sinai nuknai rok tamo rajniti party khaio thikno, dopha kaisa dophano khwilaio, rang chalaio, tola khiklai swklwgwi tonma se nukjago. Chini Tiprasa bosongo kwbangma party phaio, kwbangma tamsani rajniti khainai bo borok tongo. Haiphano samungo hwnkhe mungsa chukya khwlaimani kle kunu bo nukya. Tabuk bubagra sachung se amswk khe demand kwbangma khwlai tongo Tiprasani joto hamkraino naharwi. Hinkhe norok lukuno uansuk naidi, mane chwng joto Tiprasa lukuno uansuk naidi, bubagra kahai chini Tiprasa o teibo tongkha khe chwng Tiprasarok bwswk kuchuk kakhamu, chwng buini tola kwlai tongna nangkhamu, o kokno uansuk naidi. Chwng le bubagrani o demand khaimani belai kheno hamjakgo, belai kheno support khaio. Tei bubagra tabuk direct sanwi tongo, chwng thikno BJP party bai alliance thansa wngnai. Haiphano chini je demand tongmani, dabi tongmani, amono norok rina nangnai. Norok jodi chini demand no rwkha khe chwng thansa khlaino vote o bachanai. Jodi norok chini demand no risi riya khe chwng tang norok bai thansa tongnai ba. Bubagra direct sanwi tongo. Tei je chini Tripura hasteni BJP party tongnai CM Manik Saha, bobo tabuk twrwk twrwk tolao no ongkhorjak. Tangwi hinmale central minister ni bwkhaktwi se joto green signal ongkhorwi tongkha. Hinkhe bo yango Tripura tongwi red signal rinai sabo ba. Ei, omo wngkha bubagrani game. Bubagrani bokhorogo je cholio, amo chini bokhorogo langkha choliya. Chwng 10% uansuk tini bubagra pura 80-90% bini brain ekdom fast hai se. Uansukdi chini uansukma bai bubagrani uansukma onek hor bai sal. Tei je yango BJP party ni CM Manik Saha tongnai, bono bo amswk kwlai hinwi ta uansukdi. Chwng ekta uansuk tini bo teibo double double uansuk bai. Mane khai rajniti politics thwngnai rokni brain jephuru phano boni se pass wngjak. Tei chwng o jaga o keboni party, kebo neta, kebo MLA no hamya chaya amo sana thangya. Chwng sudu sao jotono Tiprasa kaham hamya wansuk naidi, bubagra tongtwino chini Tiprasa teibo kwbangma leader nango. O kok se wansukdi.